Miene Entwicklung. Ik wöör woll 3 Johr oolt. Jedenfalls möss ik noch Middagsslaap holen. Tante Anni wöör dorbi, den Goorn ümtograaven, also in'n Fröhjohr. Schönet Weer wöör jedenfalls. Weil se ehre Arbeit nich ünnerbreken wull, schick se August, de möss mi ut 'n Bett halen. He nöhm mi op 'n Arm un bröch mi rünner in'n Goorn. Ünnerwegens möök ik jümmer äh, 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 un August möök mi dat na. As wi nu bi Tante Anni ankömen, föhlt se mi an de Büx, of de noch dröög wöör, denn Pampers geev dat do noch nich. Domals wören de Kinner sowieso mit 1 Johr dröög, weil se eerstens regelmäßig afhollen un tweetens op 'n Putt sett weren. Un weil mien Büx noch dröög wöör, freit Tante Anni sik so, dat se mi nöhm, mi dicht an ehren Schoot höll, sik över mi böög un kugelartig lööt se sik mit mi den lütten Afhang rünnertrudeln, de neven usen Goorn op de Wisch wöör. Se lach un juuch ut lude Freide över mi, weil ik nich innöst harr. Ik lööt dat still över mi ergahn. Ik weet man blots, 'ne Windel harr ik nich an. Ik glööv meist, ik heff nie 'ne Windel benötigt, denn an so wat kann ik mi nich erinnern.